Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 6 tarík Epril 2018, cúkkurbar. Ónorare Mukor TV-r hóbor onodi, MCN-or hóbor onodi, ekkána goríyore. Duniya yíanottú de beggúnottú mori zagói, goto háliya 5 tarík bicíbbare, 5 tarík bicíbbar 2018 Eprilor Nur Fattorkillare zibáye bicí ador doya goittó, uggúa sasa Malaysia Kuala Lumpuror mazé entekal óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ar íbar nam óilde Husen Ahmod, bafor nam Rocid Ahmod. Ónora ze báiyainne fúnor bekkúne magfiratolla dua goríba, incállah. Duniya yián báiyain hálot hondilla yián hoilé, ezzon loi ezzon hoijja diba, ezzon loi ezzon matamati diba, ezzon loi ezzon hoto dóilla mosala ókkol óibo, hín duniyabi mosala. Zibá duniyaittú zaibói, amol eddurot fura zaibói de híyanolla bóliyore, zedin lota duniyaittú sukkári zaibói, hédin lota íbar amol fura zaibói miskin. Hédin lota híbaye entezarot táibo. Hédin lota híba entezarot táibo. Hone ki hone Allah kessú di beçar né? Añí ekkán bála ham gorí aiccí né hono duniyair mazé? Añí ekkán ettór ham gorí aiccí né ziyánor duara añí fottí fottí suwab faat táki? Añí ekkán endilla hono uggúa fua eri aiccí né duniyair mazé? Amol dindari ola, motolob sára fuain. Ze niki bana Allar motolob, endilla hono uggúa fuain eri aiccí né? Ín ókkol hédin, edin fan, kiyamot foijjonto manúic íba muhtáj mazé tákon. Kiyá dibar ziyán ekkán duniyar uore táite ziyán ekkán amol asé, yián fura zaibói de tolla bóliyore, híyan íballa bóli ar nái. Yián hálas. Te yíanolla bóliyore ekkán aziya zibá bicí dordi, Nur Fattorkilla, Nur báiyor zibá niki dordi, zibá sasa asé, híba aziya duniyaittú giyé, aziya Kuala Lumpur juwa asóror baade dofon goráiye bolke. Ze báiyainne accíl, házir accíl, Allaye rahmot goró beggúnore. Ar ze báiyainne házir ói no faro, onora Rohingya báiyain zedún asó, ze báiyainne fúno, onora meherbani goríyore magfiratolla dua goríba. Ar hár báiyaindottí yián ekkán sebob, uggúa nizor gótti zettót ezzon fura zaibói, tói fa duniyai hondilla, duniyai hódiyan hondilla, ar moot hódiyan misalla yó aicc fare, háñsalla yó aicc fare, hámaka aibó yó, misá, háñsa, sóiyi solo, din modin solo, din modin no solo, gar gouçai goró, gar zedún bol táibo tók, zedún lamba óibo, zendilla couçai óibo, zendilla hímmot ola óibo, zeén bahaduri óibo. Moot hódiyan hámaka aibó de aibó, yián moot. Yián moot de tálla bóliyore etminanor sáñte cúruttí lota Allaré bicí bicí dhakon, guná no goríye suwabot mubtala ói tákon. Behétor bicí. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Onora maiyotor vidiyo dimon. Duniyai yiánot mazé mootor háitta ziyán asé, yiánot mazé hár kiyottí uçá foribó de, yiánore, yiánot tulibó de, yiánore hísab goríyore bála burai ziyán asé yián nizor torfótti kéyal goríyore gorón. Duniyai yián kiyólla bála bura hoóde yián duniyai yiánor mazé bicí dhoóñr cis, Allar mazé yiánore kéyal goríyore nizor amolore muúmikká thík goríbolla bóliyore bicí rasta ókkol daháiye. Étalla hár báiyaindottí kéyal gora foribó. Duniya yián añállai no, duniya yián kaferollai. Muúmenollai duniya yián no, yián eri di zaga foribó de étallai. Ze honókkan ham goríyum añára endilla ekláasor niyote goríyum, ze ekláasotte niki nizor koume nizor anewala woktór mazé nize faida fai. Añár hamottí suwaf aát táke, ziyánor mazé suwafor honó kiyamot foijjonto suwafor doroza bonno, yiáne bicí, yián kéyal gorí gorónan bicí afzol. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.